Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Papa! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing znalazł coś w swoim pokoju. O! Coś przykleiło mi się do kredek. O! To jest balonik. O! To nieprawda! To wcale nie jest balonik. Balony są duże. Owszem, ale nie tak od razu, Bing. Trzeba zrobić, żeby urosły. No i co? Nie rośnie. Pokaż. Trzeba go... zawiązać. Ucieka nam. Nigdzie go nie widzę. Aha, tutaj. Zrobisz tak, żeby cały czas był duży? Tak. Pod warunkiem, że dasz mi go zawiązać. Wówczas będzie duży. Wita się z nami! Może narysujesz mu buźkę? Tu, tu i tu. O, jaki miły uśmiech. Cześć! Witaj, baloniku. On umie mówić! Ostrożnie, Bing, bo może pęknąć. Pum! Balonik tak lubi. Pamiętaj, Bing, balonik może zrobić bum. Też tak mogę? Musisz tylko hop. Robić to hop. Delikatnie. Hop. Hop. Ostrożnie, Bing, żeby nie zrobił pum! Bam! Gdzie jest balonik? Może jednak nie lubi być kopany. Ach. O. Hej! Wracaj do mnie! Nie będę cię kopał. Cześć, baloniku! Spójrz, Flop! Jaką mam dużą pupę! Tak, widzę. O, baloniki nie lubią takich zabaw. Mój balonik lubi! Bing! Nic ci nie jest, Bing? Ale huk! Gdzie jest balonik? Od skakania na nim... Twój balonik pękł. Och! No. Proszę. To nie jest mój balonik. Czy możesz go nadmuchać jeszcze raz? Już się nie da. Balonik pękł. Ale ja go bardzo chcę. Już nie możesz go mieć, Bing. On pękł. Pamiętaj, że kiedy balonik pęknie, niestety nic już się nie da zrobić, żeby z powrotem go nadmuchać. Mogę go zostawić? Oczywiście. Gdzie możemy go schować, żeby o nim nie zapomnieć? Och, do papa pudełka. Dobry pomysł, króliczku. Schowamy go do papa pudełka. Nie smuć się, baloniku. Zamieszkasz sobie w papa pudełku. Och, oto i ono. Och.
moje ulubione popsute zabawki. Czarne autko. Odpadły mu wszystkie kółka. Papa, autko. A to śmieszna skacząca sałata. Też się popsuła. Papa, sałato. A to flamaster pingwinek. Czterokolorowy. Niestety już się wypisał. Papa, pingwinku. O, tu będzie dobrze balonikowi. Będę tu zaglądał, kiedy zechcę. O, tak. Papa, baloniku. Papa, baloniku. Może go narysujesz, żeby pamiętać, jak kiedyś wyglądał. Tak. Narysuję go tutaj. I jeszcze buźka. Jaki miły uśmiech. Spójrz, Flop, jest moje autko i skacząca sałata. I flamaster pingwinek. No i mój balonik. Co on robi? Leci sobie hen, hen wysoko. Jesteś gotowy, by odłożyć pudełko? Tak. Jesteś mądrym króliczkiem. Znalazłem balonik i Flop nadmuchał mi go. Bawiliśmy się nim w różne gry. Potem zacząłem na nim skakać i balonikowi to się nie spodobało. I nagle pękł. Kiedy balon pęknie, nie da się go już nadmuchać, choćby się bardzo chciało. Dlatego schowałem go do papa pudełka. Kiedy zepsuje się coś ulubionego, warto schować to do papa pudełka i tam trzymać, by o tym nie zapomnieć. Papa pudełko to wielka rzecz, Bing! Papa!